A mine é mujale. Kas see on Tommy Stalker? See oli Stalker, jah. Ehk siis nad näevad... Oi, juutas! Jah, tuli ära. Tuli ära. Mõtsin. Okei. Jah. Praegu ma ei mõnud mitte Steini korjum... Selle tegelase peale, vaid Steini korjumise peale. Jah, see on... See on asi, mis juhtub. Allan. Sten. Tere tulemast Seattle'isse. Ma arvan, et on nagu õige asi, mida öelda praegusel hetkel. Mõista, kes on pildil. Joel. Ei, see ei ole Joel. Steinfeld, kus on? See ei ole Joel, aga see ei ole Tiigri kutsuga. See on Ellie. See on The Last of Us 2. Ellie on suureks kasvanud ja saatuse tahtel oleme jõudnud siis, nagu ma ütlesin, Seattle'isse. Meil on siin asju ajada. Meil on siin inimestega juttu puhuda. Praegu olema ühes kõrvalises hoones, kus ma lihtsalt avastasin siin ühe lukustatud ukse. Selle saab siit poolt lahti ja teiselt poolt see lahti ei käinud. Küll aga oli siin kuskil see sama köis, mille ma viskasin siis üle selle konksusel. Nii. Ja millega ma kiikusin sinna selle platformi peale. See on Tomb Raiderit ühes. Põhimõtteliselt, see on uus mehaanika selles mängus, seda kasutatakse suhteliselt vähe minu meelest, aga ta eksisteerib. Mina nägin seda mängu alguses. No näed, seda tasub mainida. Mainida tasub ka seda, et tegelikult kõik, mida Allan praegu näeb, on uus ja huvitav. Sest mäng on just täna välja ilmunud. Salvestamise päeval, jah. Ja mina olen jõudnud seda 2 tundi umbes algusest mängida. Seda on piisavalt tegelikult. Ja. Küll aga on seda mängu kordades rohkem, sa saad sinna nii-öelda 20 tundi veel juurde. Vähemalt. Siin on üksid toredeid kirjakesi. Nendest kirjades on siis nii palju, et aegajalt on seifi neid nii-öelda mõistatusi avamise jaoks. Ja. Mõistatusi on siis... See on üks kogutavatest asjadest. Ja. Saad mängukaarte või selliseid kangelaste mängukaarte koguda. Aga mis sa nende kaartidega teha saad üldse? Mitte midagi. Lihtsalt koguda. Jah, loed, okay. Loed seda infot, mis sinna ilusti jäetakse. Mõtle, et küll kirjutajate tiimil oli palju tööd, pidid nagu lisama teosesse selliseid. Ma usun, et selle jaoks oli, selle jaoks oli eraldi tiim palgatud. Jah, oota, ma näitan sulle veel ühte asja. Siuksed asjad toimuvad ka siin. Saab vandaalitsema asuda. Mitte keegi vaata ei... Tule sulle tegelikult midagi enam ütlema ka, sest see on postapokalüptiline maailm. Viskan veel ühe. Sa oled ikka reige rebel. Jaa. Tulin siia märatsema ainult. Ongi. Mõtte teised elavad siin ja sa lõud neil lihtsalt aknad ära. Siin oli koht, kus ma tulin. Lähme niimoodi, et hüppame siia kõige külge. Ops, ilus. Aga lähme alla. Ma ei viitsi kiikuma hakata. Me oleme seda teinud siin küll veel. Võlla kõis on see sõnaga. Siin on selline väike seinamaaling. Kas see on ka siis üks osa nii-öelda kogutavatest elementidest? Ei, see on, näe siin, Eli tegi enda märkmikusse väikse joonistuse. See on seal all pool. Parem ruttura enne, kui ma mingit spoilerite otsa satun. Aga see on Unchartedist üle võetud element, kus Nathan Drake vaata kogu aeg joonistas enda märkmikusse. Siin ei ole sellel väga erilist mängulist elementi absoluutselt. Kui Unchartedis oli see, et sa said mingid pusle lahendusi sinna või siis nagu vajalike jupikesi kirjutada, siis siin ta lihtsalt paneb neid märkmeid suvaliselt. Sul ei ole sellest mingit mängulist kasu. Veel mingi asi. Ja seda ma põhin kohe tähele mängu alguses ka, et on toodud sisse nii-öelda siukest Uncharted'i liku elementi. Et just see nagu märkmiku asi ja kuidagi see feeling üle üldse on nagu siuke Nathan Drake'i lik. Siin eriti just 4. osast on üle võetud ka need avatumad levelid. Ja. See on muidugi praegu natukene kitsam, küll aga me oleme varasemalt, ma loodan, et siin ei olnud kedagi. Küll aga oleme varasemalt Elliga läbi käinud ühe suurema kvartali,
siis oli meil kaaslane kaasas ja hobune. Mm-hmm. Jalutasime seal, avastasime erinevaid hooneid ja see oli nagu siuke päris mõnus. Et tunduvalt nagu lahedam, mitte nagu sellises oho, äge värk, aga nagu ruumilises mõttes lahedam, mm-hmm. kui oma eelkäija. Ütleks selle peale, ops, näeme, saame veel natuke lõhkuda siin. Antke mulle see. Kas me saame midagi ehitada endale valmis? See nii-öelda kraftimise osa on, ma vaatan, on jäänud suhteliselt samaks siin. Mm-hmm. See on uued asjad, näed, siin on näiteks stun bomb ja siis mm-hmm. trap mine. Võtamegi, teemegi selle. Mis mulle hästi meeldib on see, et sa saad püstolitele teha summuteid. Ja teeme kiirelt paar nood ka, sest selle summuti ehitamise osa tuleb alles kuskil mängu kaugemas. Ta tuleb natuke hiljem, jah. Mm-hmm. Tõenäoliselt kuskil siis, kui sa jõuad Seattlesse. Mäleta küll, et seda oleks eelnevalt kuskil olnud. No näe, kass. Või mingi laadne. Kas siin saab nii-öelda loomi küttida ka või kuidas see osa siin tehtud on? Ma ei ole ühtegi looma küttinud. Mm-hmm. Otsas, selles mõttes, et üks vastaste tüüp on koerad. Ja. Seda on videos ka näidatud. Või noh, trailerites värkides. Aga ma ei ütleks, et see nüüd küttimise alla klassifitseerub. Ma mõtlesingi, et kas siin nagu nii-öelda metsloomi või asju tuleb ei, ka. Ei, seda ma ei ole tähele pandud. Siin ei ole mingit sellist konkreetset küttimise elementi küll. Mm-hmm. Asi, mida saab siin mängus teha, on roomata. Seda vist esimeses osas ei saanud teha. Nii, mis te mulle pakute? Siin on igasugusest materjali. Mina mängin praegu nii-öelda normali peal, ehk siis moderate on selles mängus see nii-öelda default raskusaste, mis on nagu piisavalt välja kutsuv. Sellepärast, et aegajalt ikka jääb materjalidest ja kuulidest puudu, okei. Okay. Kellegi algeline lõks alarm. See on halb. Teeme selle ukse igaks juks lahti. Mine sa tea! Seda avastamise elementi ma vaatan on tõesti siia nagu palju rohkem sisse toodud. Mm-hmm. Ja siin on nagu põhjust ka, sest no, nagu ma ütlesin, ongi, et sul pidevalt on selline tunne, et kurat, ei saa hakkama. Mm-hmm. Nagu, mis mul on siin? 4 kuuli. Mis ma teen sellega? Väga mitte midagi. Kuna ma tean, mis tegelikult juhtuma hakkab, siis me läheme välja natukene. Mm-hmm. Ja seal oli üks uks oli lukus, mida me just proovisime. Läheme vaatame, kus see uks lahti käib. See maja, kus me praegu müttame, on tegelikult täiesti selline kõrvaline, et kohustuslik tee progressi edenemiseks asub seal. Okay. Me peame sinna minema. Aga, oi. Rohken sisse, siis saad. Tõsi, jah. Vandaalitse veidi. Vandaalitseme veel natuke. Ops. Kas siin saab ainult pudelite ja kividega klaasese sisse visata või saab nii-öelda mingi käsirelvaga? Okay. Ma enne tegin ka kusjuures, või sa võibolla ei pannud tähele. Aga jah, et on võimalik mitut eri moodi. Kuigi tavaliselt, kui läheb mingiks selliseks lõhkumiseks, siis on mugavalt asetatud paar sellist pudelit ja jumal teab mida veel. Nii. Kiisupildid on ka siin. 30th anniversary. 2013, 38. Need võivad olla kasulikud numbrid. Mm-hmm. Oi, näe, veel üks kaardike. Need lähevad... See mind natuke hirib, et ta paneb need taskusse ära, ma tahan neid vaadata. Yeah. Äkki ma tahaks neid kohe vaadata. No väga hea, väga kena kaart on. Nii, mis me märkime? Seal oli 30 oli. Oota, see oli 30. aastapäev, no paneme siia 08 mm-hmm. ja see oli 2013 äkki. Oi, ei, kurat. See läks nüüd küll pekki. Aga proovime uuesti, nii, 20. See on ka jälle siuke uus element, et sa saad seifile numbreid aduda. See on õige, okei. Okay. Et see vanas, või noh, mitte vanas, esimeses osas oli lihtsalt see, et sa said ju koodi ja siis sa läksid seifi juurde ja see avanes ise. Ja siis ta oli juba põhimõtteliselt lahti, et see on, ma saan aru, miks nad seda tegid, I guess. Aga siin on natuke hea sellest sügavust antud sellele mehaanikale, et alati sul ei ole need numbrid nii-öelda välja öeldud. Mm-hmm. Sest vaid ongi, noh, nüüd me leiame selle üles, et
Combination is still set to our wedding date. Selge, nüüd ma tean, mis ma tegin valesti. Ma ei, 2013 on täiesti lambine number. Tegelikult on meil vaja sinna panna kiire matemaatika. 1900 midagi. Oli 8, on ju. Läheb vaatame üle igaks. Aga kas ta seda paperit kaasa... Jah, see on sul... Ei, oota, see on märkmik. Seda ma ei taha. Seda ma ei taha. Kus on meil see samune evacuation letter? Ja siin ta on. Seal... Kala all ja smiley face'i peal. Set to our wedding date. Nii. Ja see, oi. Me saame seda lähemalt niisama ka vaadata. See on... 30 saab siis 8. kuupäeval 2013. Tee see matemaatikale hea ära, ma ei suuda kahta eesse korraga. Sa arvad, et selle palava ilmaga matemaatika tuleb hästi välja? No ma panen siia 19. kohe. Mis ta on siis? See on see, kui on aknad päikse poole. Noh, keera. No näed, kolme peale saime hakkama, aga õnneks seal oligi 300 lahtrit, nii et see on aus minu mõnast. Oi, vale nupp. Miski pärast tahan kohe vajutada seda teist. Nii, käime siin menüüs, vaatame, kas meil on võimalik äkki arendada mõnda oskust. Noh, see näiteks on väga hea. Sa näed kaugemale läbi seinte, ehk siis kui me vajutame seda... R1. Eks siis kuulamise nüüd nuppu, jah? Jah, kuulamisnuppu. Eks siis me kuuleme vaenlaste hääli. Kus mul on pumpüs? Võtame pumba välja igaks. Mul on selline tunne, et meil on seda kohe vaja. Ma lihtsalt taiman. Ma usun, et sa juba tead. Siis siin on üks kinni nuks. Ja siin on üks kinni nuks. Vaatame, kas ma saan lahti teha. Ei saa. Selge. Kas nad tulevad kohe välja? Vaatame. No, tee proovi. Ei, selge. Siis nad tulevadki siin niimoodi... Oota, ma kohe sulle tutvustan, otsime siit veel mingit manti. Põhimõtteliselt ma läksin siia töölaua juurde. Siin on töölaud olemas. Nagu eelmises kõige osas saad enda relvi parandada. Just. Mõtlesin, et oh, siin on hea ohutu. Vaatan, mis siin saama hakkab. Ja siis tuleb üks tüüp. Mind lihtsalt peksma. Nii. Selles suhtes süüksed nii-öelda jumpscare'id on siin üsna tihedad minu mõelest tulema. Ja siin on neid palju. Oi, vära! Mine! Pane kükki! Ilmselgelt sa ei olnud olnud külalinna siin. Oi! Sõrbel! Ärge tulistage kõik korraga! Oi, nii, ja sina, kus oled? Oi, mul ei ole ämmot, pane kükki. Ütleme nii, et sellised pingelised olukorrad on igas mõttes pingelised. Vaatame, kuulame nüüd natuke. Noh. Okei, piilu veel. Sa võid ka machetet kasutada. Ma tean. Aga siin on see, et kui sa jooksed vaenlastele peale, siis nad on tulistavad täpsemalt raitmed. Õnneks me saame hakkama sellega. Kõik meie ämma läks muidugi, aga... Sa oled ikka juba ebaviisakas külaline ja tuled lihtsalt teiste asju võtma ja siis lased nad maha ka. Tegelikult nad peitsid ennast. Võibolla me ei olnud kõige... Haarad omad ka siis kaasa juba, mis sa jõmpsid. Kõige need... Kõige õigemas nii-öelda olukorras. Sa olid lihtsalt valel ajal vales kohas. No nemad olid väga valel ajal vales kohas. Aga eks mina ka... Nüüd me saame lõpuks ometi rahulikult vaadata, kas me saame enda relvi paremaks teha. Üks pisike element, mis ma selle töölaua juures tahaks välja tuua, oli see, et alguse poole on üks töölaud, mis töötab generaatori pealt, see on nii-öelda valgus siis. Ja siis kui sa lõpetad seal, siis jälli niimoodi viisakalt lülitab selle lambi seal, kust lahkub sealt laua juurest. Et see oli siuke väike pisike armas element. Hoiab elektrit kokku. Põhimõtteliselt ta teeb seda iga laua juures. Ma ei ole edasi mänginud. Kui siin just
huvitav, nii, meil on meile rohkem jala neid nuppukesi. No olemas. Õnneks on igal pool elektri, kuhu ta läheb, kus ta neid laudasid näeb. See on ikka, see on ikka hästi läinud. Tal on ikka vedanud. Nii. Kas meil on see midagi? Oo, jaa. Anna mulle asju. Siin sellel venal. Oi. Oi, issand. Oi, siin on väike auk. Vahel on, vahel läheb nii hästi mõnel inimesel, et, et võt, wow. Võt see asi juhtub. Kus ta jalg on? Ühesõnaga, siia on lisatud siis nii-öelda seda... Näe, siin on natuke juppe. Nii-öelda, ma eeldan, inimene laguneb rohkem. Inimesed siis. Natuke lagunevad siin, jah. Eriti, kui sa oled nagu suuke brutaalsema lähenemisviisiga, ehk siis surud pumba otsmikule, jah. Nii, aga selle majaga on põhimõtteliselt nüüd kõik. Lähme edasi. Lähme lõpuks ometi sinna, kuhu meid juhatatakse. Ehk siis sinna. Do not block 24 hour access. Põhimõtteliselt me peaksime minema sinna, et avastada, et uks on lukus, aga... Aga nagu me teame, siis kõik uksed ei ole... Uksed ei ole lahti. Kas ma panin? Jah, panin küll. Nii. Loost väga ei taha rääkida sellepärast, et see lugu on see, mis nagu ajendab kõige rohkem seda mängu ostma tõenäoliselt. Ehk siis kui me hakkame nüüd siin... Võib öelda lihtsalt seda, et tegevus toimub siis nii-öelda viis või oli viis aastat. Ta mingi neli või viis äkki või? Jah. Midagi sinna kanti. Pärast seda, kui... Nad jõudsid sinna Jacksonisse ja siis asjad juhtuvad ja Ellie on... Nagu ma nüüdsin, Ellie on vaja suhelda inimestega. Nii. Nii, meil oli seda vaja sealt välja saada. Kas meil jäi siia meil midagi jäänud? Lähme siis kiirelt minema. Prügikaste saab jätkuvalt ringi rullida, seda ei ole ära muudetud. Seda sai esimeses osas väga palju teha ja siin on seda ka... Seda saab ka Uncharted'is teha. Jaa. Siin on, noh, Uncharted'i need ratastega kastid olid muidugi natuke sellised kaheldavama väärtusega kui need, need konkreetsed rullikud. Mäleta, kuhu me välja jõuame nüüd. Seega, seega võib tekkida olukord. Kus on jälle relva vaja. Opa, me liigume igates haigla suunas. See on ilmselge. Ja meil on hästi palju maad veel minna. Aeg natuke märkmikusse kirjutada. Vaatame, mis ta tegi. Näita ette. Siuke ongi. Elli arvab, et on vaja minna haiglasse, sest seal on suur punane rist. Väga vale ei ole, olge mausad. See, miks ta sinna läheb, vist sellest ei saa ka rääkida hetkel. Või saab? Pigem ei. Nagu ma ütlesin, tal otsib inimesi ja siis üks inimene on seal. See on nagu kõige sellisem lihtsam seletus, siin ei ole vist midagi. Eks siis ühesõnaga me peame tõdema fakti, et me peame lugu väga salatuses hoidma. Ja no selles mõttes, et... Pigem nagu ise tahaks saladuses hoida. Et see on nagu suuke hästi selline... Narratiivi põhine mäng. Narratiivi põhine mäng, jah, aga, aga ka see lugu on ise ka selline teatuid süseepöördeid täis ja hästi emotsionaalne ja, ja natuke nagu kurnav ka. Ja seda on võibolla isegi natuke raske ümber jutustada, et see ei... Ta on nagu kohati tekitab siukest masendust või nagu, et kõik ongi lau. Siuke pekkis ja... Mul on siuke tunne, et... Siin on keegi. Et põhimõtteliselt siia jääb meie playthrough, sellepärast, et ma mäletan, mis koht see on. Ja mul on tunne, et... et ühest stressirikast situatsioonist mulle piisas. Oi. Oi. Miks mul on tunne, et ta... Ai, see vist ei järgu üles. Ei. See kodanik tõepoolest ei tõuse enam ei olnud. Ei järka. Nii. Me tahame jõuda sinna ühte konkreetselt. See hääl mulle ei meeldinud. See hääl mulle, jah. Just ei meeldinudki.
oi , oi ei . Kas see on see, see moment , kus Sten killub nagu tüdruk ? See võib väga vabalt olla siuke moment . Kus ma üldse minema pidin ? Siuke asi mulle ei meeldi . Kas ma pakun õigesti , et see oli Stalker ? See oli Stalker , jah . Kas need ongi siis need vastased nüüd , kes põhimõtteliselt üksi jahivad kuskil pimedates majades ? Nemad , nemad hiilivad sulle , jah , ligi . Kus sa oled ? Kus sa oled ? Sa saad kasutada ka kuulmist . Jah , aga vaata funksioon. Nemad , nendega on see teema , et nad raipet ei jää hästi peale , sest nad eriti ei liigu . Jaiks . No siin on küll rikkalik lõunalaud . Vähemalt nende jaoks . Ja mul ei ole nagu väga okei . Seda asja . Andke mulle mõni tellis äkki . Äkki mõni tellis . väga tegelikult ei meeldi . Tegelikult ei meeldi mulle see situatsioon . see on hea küsimus . ma arvan , et me kõik küsime seda endalt . kuidas ma pääsen siit ? või miks ma seda teen ? või miks ma seda teen endaga ? oi , oih , oi , oi , oi , oi , oi . teate , kuna me niikuinii teeme siia lõpu . nii . tead , söö seda ka siis . mul on tunne , et ta ei söönud seda . arvan , et ta juba lahkus sealt . Ta vist nagu lahkus sealt , jah . kus sa oled ? Nonii , nonii nahka , söö seda , Raive . veel mõni ? jaanipäeva grill on olemas . opa . kuule , kutt . aga mine mujale . kas see nüüd oli Stalker ? see oli Stalker , jah . ehk siis nad näevad . oi , juudas ! jah , tuli ära . tuli ära . mõtlesin . okei okay. . jah . praegult ma ei ehmunud mitte Steni karjumise või selle tegelase peale , vaid Steni karjumise peale . see on see on asi , mis juhtub noh , kutid . tuleb keegi ? tahab teist keegi näol anda ? Ops , sina oled seal . kuule , mis sa vaid seal ? tule ! tule nii siia , tule siia . tule siia . oi , seal oli veel üks , seal oli veel üks , seal oli veel üks . Nonii , no mis sa tuled siia võitlema minuga ? Tuled siia minuga võitlema ? oi , ta tuli minuga võitlema , ma kaotasin . see läks päris UFC-ks kätte lõpus . ma unustasin , et ma ei ole kõige kergema raskusest . ja seda , et sa oled siiski inimene . jah , ja inimloomuses on ka vahel alla anda . Seega ma arvan , et siia me jätamegi enda video . The Last of Us 2 on väga hea mäng . see näeb suurepärane välja , helidisain on suurepärane , graafika ja graafik , ma ütlesin , see näeb välja , see on täpselt sama asi . lugu on kaasahaarav , põnev ja mängimine on stressirikas elamus vahel . kuid hea . Näeme järgmine kord , tšau . olgu , tšau .